যত যিনি toke hamjaknai jini audience rok bagi belenok jing kothoma kaham tui phega abongkha jong jengprong nisimi rom khainke prai 1.5 year kaka jong film jengmani tokhono o story sima bai tao bai romise khai tao tokhono bisaka kha jong je process pure process khaidumani khai bisarong je samung tangmani tabuk jong o taloke tinin sal 30 September October tini jong trailer release khana thangtung tini o killa gunpodo polo o killa amchayno jong taung hole omhai khana kwangma kami amchayo jong tini tokeno prongna thangtung tokeni tini team tabukni kwangma omhai dong society o kwangma nukhong bai dong no jong abono advance no sokha 2 বছর স্কাং মুখ সরকার আমহাই খানো নাই কিন্তু তাবো আমহাই খানো মুই দমন বাগে জং abono romui base khai obo stories namkha engka chini o film no pura naimanai phainai dal November no kwbangma amchayo jong phunogonan jaitongnai engka release wa phunu khainai tabo trailer launch khai jong chini o film no awai khainani tini kaisa abon bagai jong abono